Chan e rud ùr a th' ann an turasachd idir airson an Eilein Sgitheanaich. Tha luchd-turais air a bhith a' dèanamh air an eilean o chionn còrr is 100 bliadhna. Ge-tà, tha mìltean de luchd-turais a' tadhal san t-samhradh a-nise, agus tha buaidh mhòr aig sin air muinntir an eilein agus àrainneachd an eilein fhèin. San fhilm seo, bidh sinn a' coimhead air a' bhuaidh seo agus mar a tha sinn fhìn gam faicinn. Ar sealladh. A thuilleadh air seo, tha an t-Eilean Sgitheanach ainmeil airson an eachdraidh inntinneach agus a chultar àraid. Gu dearbh, tha ùidh aig mòran dhaoine ann an ceòl agus gu sònraichte ceòl na pìoba. Bhite an dùil gum biodh buannachdan ann do luchd-ealain agus luchd-ciùil leis an uiread de luchd-turais a tha a' tighinn gach bliadhna. Ach mar a chanas iad, cha dèan tapadh leis an fhìdhlear am fìdhlear a phàigheadh. Tha an t-acras orm. Tha mi ag iarraidh biadh. Seall sin, còc. Tiugainn is faigh sinn biadh. Tha daoine ag obair anns na taighean-òsta agus anns na bùithean, ach na bùithean, sin rud eile. Ò mo chreach! Hello, dè ur dìreadh airson dìnnear? Well, tha mi a-muigh aig Falcondas, is urrainn dhomh rudeigin fhaighinn. Ok, tìoraidh ma-thà. Seo receipt. Seo dìreach sgriosail, chan eil dad sa cho-op, tha an luchd-turais air a h-uile càil a ghoid. Tha mi làidir den bheachd nach eil àite ann cho brèagha ris an Eilean Sgitheanach. Tha cliù aig an eilean airson seallaidhean àlainn. Tha cliù cuideachd aig a' bhò Ghàidhealach agus bidh an cliù seo ag adhbhrachadh tubaistean gu leòr. Tubaistean air na rathaidean, luchd-turais air na rathaidean. Chan eil fhios aca ciamar a tha iad a' dràibheadh. Son aon rud, bidh iad a' dràibheadh gu math slaodach, agus an uair sin tha fìrinn ann nach bi iad a' cleachdadh na h-àiteachan dol seachad, no a' leantainn a' chrìoch-astair, gun fhios dè an taobh den rathad far am bu chòir dhaibh a dràibheadh. Chan eil pàircean càraichean gu leòr air an eilean, agus feadhainn a th' againn loma-làn le luchd-turais. Tha iad a' campachadh far nach bu chòir dhaibh, tha iad a' bleidhinn an slighean-coiseachd, agus tha iad a' dèanamh cùirean a-mach air na clachan bho na creagan, agus an trioblaid as motha, sgudal, sgudal, sgudal! Gu cinnteach, tha turasachd fìor chudromach airson mòran dhaoine a tha a' fuireach anns an Eilean Sgitheanach. Hello. Am faod sinn àite fuireach? Gu mì-fhortanach, tha sinn làn a-nochd. Seo am prìomh dhòigh a tha muinntir an àite a' dèanamh airgead airson a bhith beò. Tha an t-uabhas a' leigeil a-mach taighean air màl. A bheil àite sam bith agad airson sinne a' fuireach? Tha mi duilich, chan eil seòmar spare againn a-nochd. Ò, bhò!